Pemirsa, pemirsa. Mana nih orangnya nih? Mana makan juga dipalakin. Assalamualaikum. Ini namanya si Opik. Iya, kenapa? Kemarin ponakan gue lu apain? Lah emang itu ponakan abang? Bener-bener lu ya. Lu bocah asli orang sini lu emang. Lah seorang mari bang. Maksud lu apaan lu malak-malakin? Ya elah kita lagi kagak ada duit itu bang. Lah bukannya kagak ada duit, bukan harus malak dong. Lah orang mah kerja dan malak-malak. Iya. Habis anu lagi lapar itu. Lagi lapar, orang lagi pengen beli sahur. Iya. Buat gua kata gua tuh bocah kagak balik-balik ngapa? Kata gua laporan udah pengen imsak banget. Mang mang kata gua dipalakin katanya sama siapa mau opi katanya. Lah sih kagak tahu itu ponakan abang. Bener-bener kebangetan banget ya. Jadi ponakan gue lah jadi takut oh, mau pengen beli sahur lagi. Bagaimana ceritanya kalau begini? Kita kayak iseng-iseng aja bang. Terus gimana kalau ponakan gue kagak mau balik begitu tuh, kagak mau beli lagi icar sahur? Kalau gue sih emang paling males banget kalau beli sahur dah. Lah ponakan gue sore yang paling rajin. Kuat. Sih bagaimana tuh gue ponakan gue sampai sahur sama lo? Mau ngapain? Lah kagak kita apa-apain bang. Lah kita pindahin duit doang. Dia sampai gerung-gerung sampai rumah. Lah kagak tahu ya. Bangetan lo. Ini lo, ah, mau lo apain bocah gue? Enak banget ya. Iya bang, saya kagak tahu itu ponakan abang. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe dan like and comment.